Usay at ilalaking agtaway na tiyo patapulog at pito, a residente ti Claveria, Cagayan, kalpasan ti may pagarop, apan nakatake na itiyo negati may sa hotel iti syudad at Tilawag. Sigun kini Police Captain Rogeline Ibe, Information Officer Tilawag City Police Station. Nakawad ti report sikna na ti banagkit dito'y anamwanda, anobya na ti kadwana iti hotel ken residente iti Iliti San Nicolas. Kinana kalpasan na ti pananganday ti pangaldaw iti nasa lugar ket dito'y anagnaigda, ngemi di bumayag kabayatan teksena ket dito'y kelat nagkuyagig ti biktima ken naglabuta bat ti bibig na. Imbatad na si Goodmet ang nagtawag da iti staff, ket intaray dito hospital ti biktima ngem na deklarar a dead on arrival, babay na tinang taming doktor. Yes po, based po sa investigation ng mga pulis natin, kapulisan ng Lawag ma'am, is yung victim po while having their yung making love po nila, during po nagkaroon ng seizure yung victim, yun po, at yung napansin na ng kasama niya po na nagsi-seizure na po yung kasama niya, doon po nagpatulong yung kasama niya doon sa crew ng hotel po. Basara ti investigasyon, nakita iti gamit ti biktima nga da iti 2 piraso ti food supplement ngem na usara ti maysa. Rumrumora cardiac arrest, impatay na ken awan met tinakita foul play iti pasamak. Namuan na nabit da pay nga karelasyon nagiti masiknan, kinaday ti rinanta ti biktima agatangin iti syudad Tilawag, sakbay daan nagkita iti nobya na. Kadwa iti 99.5 FM Lawag, Idol John Agustin, Tatap, RMN.